jaga simi gobaं ma jagao thanchano sobainani bagai gobaं ma borok chaitugui tongo jengmiao o jaga no phaikya aing July barini simi o je tini Sasirambaरि school jora sini gobaं ma flag rok kaijak tongmani biaba sini thanchano kirijagoi sini thanchani marino kirijagai ti prasarok tabjak bai naikha ti prasarok table phiyokjak bai sinai aboni kirijagai gobaं ma borok tabuk sungno miya hor rogo samung sidar tanai rok sini flag rokno orai porai khlainai raji goi nai khiklai rbaikha aboni bagai ang salani muchungo o je flag rok no nai rok no amo bai sung kunung lak sini flag no jang bai sung kunung lak sini bukhao sini bubagra tongo abo tinis kebo segi manglak aboni bagai singo sini bukhano sung khulugai phurunai sini bubagra no moni bagai ang tini asuk gobang ma kok sana muchung phano sini jora belai kom ang asuk kok gobang ma saklak ang obono kone paithago o South Tripura ni joto khagnang takutai bukchongno jeng phaiti buskangni salo jeng taibo sini thanchano jeng phunuk-lainai jeng kaisa tai kaisa bai jeng kono hunu hanai salaya oi tinini simi jeng total khlainai bubagrano jeng kok bai simia jeng bokha bai bubagrano jeng logir laisinai asumai sini tini olu kutum pandan bisingte jeng tanglai no o jagani kutum laisinai hinai jotoni thaina kok kachare ani kok kiya samnar muthak chinai bubagra aigloktung Tipramo ta aigloktung wai dia aigloktung jotono kulumbagia hambai